Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mancho Morgaria nigora se chingaki hase emesa yamaiya kurwa Ensoko chinsa isato sobotukobega bwi 13 mutinyo gatano kabiro mwaka bw'ekiri bubere 25 ne monche nkuru kwa Clinton ndigi na negatiya tukwarega ndete wotukobarero. Lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Omwakilishi w'abasubati county ya Nyamira ogikeire bikore byo gutachirwa nse kwa abana banyaruka asatebire abayibori barenda abana babo. It has been decided that these proceedings will adjourn until tomorrow morning at 9 a.m. on the dot. Ekina ky'omujumbo Nakuru Town East kyo kyamubwatirania hasokorwa chinkwana kyogosegete segia se bunge ya Olkalau yasukiwe gocha ankyo ne komite tendrete komurekera chimbo chebana siasa ya IEBC. Today the boys displayed very good game. We are going to correct one or two things and we are looking forward for a better game, come at the nationals and experience good football. Nase chigosori eskuria secondaria highway na bwa banyankongo be chigosori chomopira wa magoro ha sorgongorwa Nairobi. Karibu sana Mwancho Murigeria bono tugochakana robotiro kubwatia sabana inchi baburigwe gwetanga kurwase ebikore byo kurusia bamwabo amagima hasoko bakagera ko babasaria bagukwana samatanga yamo ime yanyakoiba hebunge abo machoge chache county Kisii nigo bono batebire buna onde tayo obwate obosibore bwo goita oyo mwabo wika ogukwa hekiagera lichiko ndiraroro likobeka ebinto byara wekubiko monto byara nabo igo kwenekya koikiwa busio bwekegambiro helikugambirwa na bosibwa korengana nekerengo usekorengana nekengese kirichiko murikito Apolinari Sakama namange bagukwana samatanga ya muhime ya nyakoiba ebunge abo machoge chache county ya Kisii ni gavana inchi baburiyo gutiga kwimokia egetambukero kirichiko asamago kabo kurende kweneke bunanku bwatye barerichiko asukugaya na lingana ekirori achire kengeka diswa ya tomaki ayokugambyo yo mino kwa moikipaka kwa mobeka asanga munaga ayenonya ako toretere ngentege chenu urwasi gitajenegeti amagoso ko bali mwezi munamore gamurawe abantu bansi baleiga kiro mota ugata magose nusu osikuboni ngakio yako rweno mwalimu bade mwalimu baita bali skulu sana ibombe ime yaye eraro jenga byakora na magose baba ngumurusi bali na ine mwanya bantu oyo igakorrekana munege sicha ye tabwa ngani yakora jeki kaenda orrekana muno marenga ayariga gocha maiga y'umusacha yo moyo konyoro munchurire bwo koneti spare part ye chipigipigi asumu cyo Kenya goito goika ogukwaso gukagirwa kobo muibi lakini mbo sana ekeroko nyora abantu bagumuge chukumu kubugoli kinguru cyabo koyenda kubatu umwana uyu orenge buyo orenge bintu byaye na kumuita musiri ubwese wambuya onye gwaro nere abagati igiko atware bundu biyomba ngata ko yeto mwana wa oroje abana kiro mona buri igikumu enzira ganda habara ibechi pikipiki nabo igabarundia nigo banyarire bakuborigwa wikaransa insamo n'abantu babo eriko gayana amangana asenchira yobo twereru nerichiko no yoya igoto uletu kia mandie pikipiki ekeromoko genda gwikaransa abantu baino noya magosa abeire muganiri gwikaransa mugura ninga omuntu yagwasire kitoko mukorera igaga nirikubwatwa oruse serikali na kekore serikali korereki abagambi na barabunigo babulyo koreta obotorerwe gati y'abananchi na kweneke buna keroyo omuntu bwatiare richiko noya mabatebana abagambi ni numva nikumwe
abagambi imoke jukumu n'abantu b'ekipikapiki emejanete ekigotoke ekiana mamena mambiende abana bako baleta bali bijumba kinyumba kino emejana koraki abana baine karwa sokene epikapiki mwatebe ngatato tikakukuli jukumu ko bako kwao onyama gosa abeire abagambi mbaro n'abagambi abagane kubwatu umwana amwira asaria ko ripoteri getaseni Nsoko TV ncheretana Apollinaris akama abaremi bekemeri giechae kurwa sensemo ya Kionyo ward ya Masige East ebunge ya Bobasi county ya Kisii nigo bono basokire na kwimurunganiria ase uburayo bobebo aba director bechae yabo abo ase bono babachorete babakorere emiremo na kubarwandira kurende banyarre koba bakubatigera na koba okoboko hengana igoro yo gutoka kwa mache hase ekemeri giechae bagotora guchi ase chitundu bari ase bate binigo bono bakonacho ekilo eyamo kira egunia bego nigo bakwanire igoro yo bokurumi obo bore igoro ase bose ase ikyombe kikyabo ase bono bagendrete kuboria omugavana we county ya Kisii Paul Simba arati anyara koba akobeka hemiroberio yo gosona na haindemere yo nabo iko bakonya kwegenderia ase kemeri kyabo igabari miabo muna bara etore no gukumya no tokurio omurayo ito gabana etogo gosorora into ko bori kikura na into ngo ko bori tore ngo to bwa so bori myobwe chae abatere gitaba ngonya gocha bare buo aso bisi yao mate bagocha baje gukungaina no barigerie echiro cyoko barigeria onya baganda ko ibera barimi tware gwanja na batere gitaba gabana into na etu acheire bono nwanje gokonyo murimi yo mutakoroje munachandikita bana baite baseri gisukuru pesa nchiyo the 9 months account yekera yakore tu itumbe nyamache tebwati bonus lakini bono iga abatere gitabu mbayo bono bakari bukamba bachire ko kwibisa bukamba gokora umugutano bukamba namba akorera ki hoteli ejire bosongo ba esalba maite na bari miabe turange ntumanye bakari kugambororo igo bono tware gwanja iga egende gikuru ya content kerusi wo muna e body kiamanyo goruguna ken kaburi atkwana atebya bari mine ginegendo aba science bacha bakoibera abarimi barangirite abateregita Nairobi abateregita bari babagukana na egentege moko tatebi na tujiko na cyabari mdigiro ntoramanya gwika tujiko tebya abanyene barabu akagenda ari aba science aba kayibwana muna bayibwana nete bagaje gusakura umuremiji cyane okobori kwa itoto okobori abarimi twensi twatande girenga ketambe asengenjo yo boremi boito wasarekire abateregita igotwa bachorete motokonye motare gitundu bari gweta abarimi basere goitera guchichaya nabakarani bamura bagocha botuko baiteria abangina chichaye cheiterwabu borimi boito mbori kama kawaida bona kurumaiga bwarenge bona si arengo bona base utangaza bona stay on toko bori goita so gocha sabateregita na motokonye gavana na twachorete kuruga igabune gavana kuruki ya Bobasi Kisii county tabatari konya Kisii county engima ase chae egendo ngere giachitega iga bakurusi ekira yemo asomole bimune chae ebwata mache director onde bwensi naro tabwati amanyi ngo mubere gosa mache kyagera kero bwata amanyi kana mache igo genderera gukina kurura magaba kagwata ko monto manene so mwasimiwa ito Simba arati atokonye chaya itoko genda mugondo muno mugasoyore twatora togoike tundu bari twanyora abakarani atensi yachoru gabara 10 batoiterie cha abaremi abange bari mugondo go bana batamire bachire mogeni igo tware gosabaga kyomorayo ito gakyo tokonye gakie chaya ito yachire moringito gakyo tokonye bana boraitu abatere gitantwana kobarara Tokoskabosio heskuru hia sekondaria St Paul's Nyankanda heyo gotoka ase ward ya Monyerero hebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii nigo yasiekirwa asegeka maiga yemiroberio ya botambe goturubanigwa kubwatekana no gotiboka kwa umuriro ase chinyumba cy'uburaro cy'abana bamura cyanyatako bachiko bwata umuriro butuko gukera rero na gusamba enibo yekerengo ikigetaramanya gwikira boniga nonya nabo nigo bono butukibwa cyakiwe ase korende gati yaborokiwa bagendrete koringoriwa buna enjera eyamo yo gucya komanya ninki kerete umuriro yo woka muri kito Frida Kerubo agotomanya senchero y'ubikirano igabari miabo muna bara etore no gukumya no tokurio omurayo ito gabana etogo gosorora into ko bori
Nasi skuru ya St. Paul's Nyakanda Senior asenibo yekerengo getamanyiri yabakegosarigwa kubwatikana no gotibuka kumurero asubutuko bugokira rero kohenekia egekorekyo no mo director w'Ekisemi korwase sub county ya Marani Justice Kemei asairera buna omurero yo ni gotibugete ase kinyomba cy'uburaro cy'abana abamura. Na muda wa saa 3 ya usiku kulikuwa na kisa ya moto ambapo shule ya vulana ya shule hii ilipata kuchomeka karibu saa 3 ya usiku. Nigo yabetereria egikaro kia bene gokorekana ne body ye skuru amona babwatani a b'Ekisemi asemerobirio ya botambe ye skuru iyo yatenenigwa nagosie kwa asegeka eryoko bali baga gokora amonchererio na kumanya enibo yasalirigwe. Mashauri ya shule board of management wamekutana tangu asubuhi na wamechukua uamuzi ya kwamba the student is temporarily closed for a few days so that we take stock of the losses encountered in the dormitory and also rectify a few issues, the property that was destroyed in the dormitory before the students report back. Boigo ni gobotuki bogendete kwenekigwa ase kurinde abakagerwa begekorekyo bagendete kuringorigwa. Has been going on right from last night. The DCIO and the other law enforcement agencies wamekuwa katika shule to investigate the matter, and the process is still going on. The investigations are still going on. The investigation is going on. A few suspects are still being processed at the office of the DCIO, and the parents of the students have also equally been invited there. And I don't want to comment so much because investigations are still going on, and we are going to get a final report later. Thank you. Kerubo Frida, Ensoko TV. Tukusikabosio mwanchumo rigeria soroboti rokubwatia oburai bwabasubati busomurai bwabasubati county ya Nyamira nigo ritkuria rero hanyara ko bagakurwa okobore gocha saba ibori kubarenda abana babo anana abana kinyaroka kubwatikana nebikore by'oboiti rugotacyeronse kwa abana abanyaroka komentekana sorongora gusi kawo kwana ritkuria rero hase school ya Gucha igotoka se ward ya Wasamaro ebunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira hekerarenge kubwato kwa bokonyi bw'ekitangi kya mache chema amarangeti nebitamba gocha ase abananchi nigo bono here no mono mutendri bw'ensemi ya Lake Victoria South Development Agency Jacqueline Kemunto bakeire ekoko serikali y'umurai bw'ense William Ruto ase batebirenga nigo yanyara ko bagekonekya amagendra ase chinsemo muri kito Steven Nyariki namange Nase eskuru ya secondary ya Gucha yogotoka se ward ya Wasamare bunge ya West Mugirango ya Nyamira asomo yega oragwa no mutende wa basubati Nyamira mosubati Arusha mumanyi asaba igo mutende Lake Victoria South Water Works Development Agency mosubati Jacqueline Kemunto ikiranaroro aiga Arusha mumanyi obwatoke kurenti ndigo cyaba ibori nganere byabarenda abana babo ekere bikore byamentekande byoboiti nabo igotokerwanse kwa abana bake asorogongorwa gusi. Jukumu lenu ni kulinda watoto, na mnajua sheria yetu inasema mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyu anahesabiwa mtoto. Mahali popote ambapo wewe uko lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Yekerekyo Arusha bwatoka tangicha maje go skuru ase county ya Nyamira naboigo chema gochia ase ebyombe naboigo kubwatoka ebitamba byo bochenu gochia saboro kyo be skuru kwete mama county dale ko batindi batokoli imetinto koli nidene bora mwana hata bajia maizo na batabineke ndagete hata bamoya yako tuitana mu Rusia otani ikingo takere bora jema na reta chitangi chechine chaino chirega na kwana ira baina baino ruya na retire chitangi tinene abana baituracha kunywa maji tisanitari tabweri na chiecho
minto. Inki naende motagete. Ekerekio nigo cherusha gendere kwigirira serikali erabisi na gotebanga nyorendia tare serikali gotanga magendero kamna ya igata rikonyara ko bakago ikirani wa Onya arantare ngali ese serikali eria. Ama ene twara konyara chitangitiri. Konyara nane. Igo ngali ese serikali eria naende na atavire tore terwege sima. Kwanza mone toteli chaki. Aenda kwane serikali na iche kondo mosukumesie toreza rwe bibinde abantu balinde batoko chikosaba nimba banyete serikali yabo ekorku Kenya kwanza na ina wana wapate slogan ya tu mwana ngomona nduko kare wana kinga inutu tamwana to ebinde wana kinga tu tamwana to ebinde yo mwanje tu tamwana to ebinde nigekerekio boigo cherusha gendere korarianga epara ekubwatania nsemo ya pondeni gochia magombo neche kobekwera no monene bwense Moske William Samuel Ruto ekerekio nigo cherusha gendere korarie ganga yae yogo cha koborie kerokio bogabana haso mwaka 2027 inki naende motagete kaki cherusha neli charamarot moranga geri baba ingo kwana buya naende kwa moina buya kwa bana twara baire na barabu turko basintonto to bacha etira kirire abantu nkorera bari bantu barara meremeri aba buya iko na Jerusha ama ene piti gamba tayo na ene chenate na buno mwana muswati so korige chi county chikora una baswati ichite ine amagendero naro engati yesiro ya nyareko bagikobekwa no muteneri wa baswati ya county ya Nyamira Moske Jerusha Momanyi kweneki na nsege tabo kia National Affirmative Action Fund ko nyarare ko bakawe ikera abamenyi akurwa seskuru ya secondary ya guje yego toka ase wodi ya Bosamaro ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV rietera Rike Steven Embonde Ekiombe kia Manyagitinge Heritage Council bakoragwa n'umurayobo George Nyakundi nigo ritukuria rero baikirana setureti yariganirwa n'umugambi wensemo ya majoge basi imebunge abo machoge chache county ya Kisii ase basomira bana inchigoro yo kurenda ekegusi mwaka utenyo hamwe no mwaka munguru nigo bono basomia bana inchi abo chinchira chinya ase okwegenderia hase ekegusi ase gatia bari baikirana bagokero muroberi oyo unagotumanyo muri kitopetwel machine Nyagitari ampima mbwana the clinic igo mugambi mbiamono na setureti yariganetiwe n'umugambi Evanson Onyimbo gwekinyarukia majoge basi Evanson Onyimbo ime yensema yegetonto egodia majoge basi bunge mu machoge chache county ya Kisii iri gusanga n'abananchi emechando ao ebatungetie Aigani getureti yekiombe kia Manyagitinge Heritage Council kurawa na Sir George Nyakundi arabaga kabe kegusi gusanga igoro yo goitona ekegusi twagambeire igoro yo bogambi bwo mugusi twakwanire obotenenku bwo mugusi na hende twakorere ekegusi gito sobogare ekegusi nelinani na hende ngibwata mangana amaya alia yokoleto morembe sensemu yaito ya Gusii amangana yokogayana amangana yokoleto obwamo ogosanga no gosonsorana ntobwati boiti gosebo bisa koleta bobisa ntobwati chikoti chiri chiko atana n'abantu baito lakini ntu igotokoleta abantamo okwanekerekyo nigo Sir George aborire mwamugusi wanchana nakobeko morembe chinga kichonsi nainde togotebia mwamugusiiga
intubu na mwanya getinge ntuno abantu abamo goika twanchane toreto omorembe wansira siko gari sitomenyete gari nka tukine mpaka toike ensengima omogusino omonto mong'aini na ngwakera abantu chifu ito otoretaga mwaroche omochifu omong'ina oretetaga semia bang'ina bamwabo bonsipi mpaka bang'ina bagancherana na betwekire egutu etari yabo na bono iga twachire ga ase twabwateranire boibi bwechi gwayanchira stima gochiga twagayanira amang'ana na gwansera bono gochibosio ntogende orogendo oromo n'abantu baito bomachoge abagambi abo bakorawa na Onyimbo nigo bagokira mahorokereria yo ari ayeng'encho muno gochasaba na inchi bensemeyo ndengwakera agekundi ekiga kia mwanya getinga ng'ambuya mono asenge enjo yo gwancha gocha kosemia abantu bane na ande rituko riare twasomirwa amang'ana mange na anda yare ayakonye ebigori byaito biri gochimotu asiri tukoria rero twanyorire kuorokereri gunga obugambi na kibokoba abantu baito na kibakore ebinto koru inkochakiraga arinka na ande abanta bake bagwene tugosikabna abagane tugosika abanta banene na ande egento kende kere tuorokereri tukoria rero nkeri kia omwando bw'omugusi binto mbira abantu baito batamanyete lakini rero twamanyire omwando oito bw'abagusi buno renge no konyoma ngaki kwarenge na ande na kebintu byare kogenda kurwabu twabwate public barasa eitwa abachointi n'abamintu bakurumwanya getinge basomiria abantu baita mang'ana maya twagokire sing'encho ng'amang'ana yechimbe bado chandira obisi banyakwaneire buya ase okobeta ebikone batokonyanire igonko baseminga nande ngakiende mwanya getinge mototarere ebinyoro mosemia abantu baito bamanyeke gusi boigo asensemo y'abakwaneri n'aborokereria bomoigoyo bakoraga nero mugaka Otenyo na boigo mugaka Munguru nigo baereiro bya bogosonsorana na wanchana ero kwenekinga amba usingo kinabare amo nje no Otenyo no yobwogendi no yomobo orenge bwo mworokereria ase aigatwarenge asumuga abagambi barengarro n'abantu barengarro awao amang'ana manene norokereria naringa abantu baito batige gokora amamocho ari bagokora buna bono mbakora chimuma mbaba baiti mbaba bakoragereria abantu babaso bwango mbaba bakorama abantu babo ikiara baisokora yonsi arakane godukonyara abantu abasaliku asama tukagocha togotebanga mogusi boronge tare kobogoreria kyoge mogusi omwabo amatimo mogusi agatwarire na abere elimo liabo twali chikoriginga byaretere bana nerinde ndiabo bisa na ansara mogusitare korasa muntu omwabo omogusino omuntu bwo morembe nonye nekere serikali ngochikonyora mwaka 82 wose oyonde moyi gatamerete ganyari bali no morembe orenge gusi nense yo morembe asibone serikali yaburiwe gosira babwatani abo eryo kweneke abantu tibari kweba ikegusi aya mwakwande asobwenye mwanya gitingari koigura mataba kuigwa nigo mugusio itwari guturika mwata samire mangana mange ayandi undiko nyata manyitibune ke guriegeke nkiaya igwa ikento nchenko basabira mwanya sirikali ito ndiri ari gwanja ebae amaguta mugutarira ikiagera chigari chain egari mokolina ne yamaguta ikina ke sirikali ari gwanja gusiyira ne se yarenge egera amario manake abagambi baito banyorobu obuororo asokurara Reporter ya Ensoko TV kuroiga majoge basi county ya Kisii Chempe Fuel Machine Niko bono abaremi abo bakoira hecha yabo ase gitundubari echo chirense factory ye chae ya kebirigo nabo igo heri yatombe
basirwa ne chiratiri chia baremi echo chirache ko bakonya korenge cha yabo batarachira gochigo chipima hase ratiri yo mokarani iri kwenekia mbali koiberwa chikilo hamo n'abakarani hase omurobiri oyo onyana ko bagukoragwa no yokoriye kerego kyo baseneta account ya Nyamira Jeremia Migosi niko bonekere kyo baereire nga barabo batwarire mbabo atise genda yonsi gochira se factory ase korende batagete komenta humuremi ose komentera humuremi engeri yae muri kito Steven Nyariki namange yete karo yoki igaro karaki akobataga Asentunda yende munenjere ya moyo kwene kinga umuremi Ngosi Rware anena mona sekemerie chae ngo yokoriye kero kyo boseneta se county ya Nyamira moske Jeremia Migosi agendera kubwatuka chiratiri go chitundubari ao ase bunge ya Kituma Saba na bogie bunge ya West Mugrango ya Nyamira mujeroji atire yeto yare tagaiga bossa umushima Migosi akaraki oje gora bossa mocha manta jako batabinga abajangi chibesa mochikogorera tiri amasasi abalimintoramo mushimwa Migosi unaro mungaine bodambe abagorera amasasi espea nararera tirima lakini ando bagorera espea ayarera tirima iga kaerire umorero mwarusi mwabekaya aya mwarusio mwayabekaga iga mwagaraki ase tundubari ya Nyaikuro T001 inse factory ya Tombe niga baremi bagokere getambo kerogyo kaywa chiratiri echo ase basabire nga nerebe yabachitumeke biya nabari bakomochya ngachikire echo mbareta siasa Migosi muna torenteire manganaya chiratiri echi no twaro chebuya mono tukamanya ko yerenta nyimwanga rogoro erie kogenda Tombe naro kaguma abantu bagokeire tundubari yani eratiri ya Migosi rero abantu esichi aitire chikiro okopima onye 15 kwari kopima igatonga nkira abantu bakoyenda kwarora ngekigaro kimbugate kilo 20 ojuke tundubari kwanyara kilo 10 kwa ati kumuranje siasa tejese chiratiri ya Migosi nandi tigatogenda ngora kere tundubari erie gotaka tonyiro ngora ke era ande Nyamire ngima Monto ko baiwo obege tundubari eguni osawo chibigo cha ati ogenda nararo nga twasibokire asengenjo yo musimi bwa Migosi kinte kengera ta siasa mbe eke uya kira kituturu musigo onyo bokoro kanu bore negira kiricheito tuabeka abaiga tumanya naki mbara ibale buya kimoranja baremi baito tobwate Migosi erinda atoretero baragwo chimoto tairatiriro kagochokotwa nebinga aratoe kurwa bisi yo moske Jeremia Migosi bakorawa no mokonyi oe Bonves Mungare igekere kiobereire nga barabumba bwatse gende yonsi na director bechae tu agenda Nyamira omukarani iragacha agatenera tire bakorogete agapima ekabata 13.4 eya Migosi ndibone na baremi eya Migosi akabata 13.4 eyo mukarani akabata 10.4 naendera tiriye tari muntu ekurwani ndugaki no wana bokori kubuna kento kirikwa rusi mugondegeke na kiki obwanta bakora obwanta kwaego ase tundubari ya Kebuko KB11 URNC factory ya Kebirigo nigo boigo mogoko yo ene kiwa sebe gwa boigera tiri enyi gatie gitundubari ao ase wodi ya Bosamaro engwana yokora chwa chikiro igoro yerimi ase echae nigo boigo yagendere koreta riberera ritindi Yengati enjere ya moya nyareko bage kwene kiwano yokuriye kero kyo baseneta se county ya Nyamira moske Jeremia Migosi kwene kinga kosira roboremi wekemeri yechae na kwene kina omoremi wekemeri yechae ngonyorare ngeri erieganeirie korwa ase kemeri ekyo korwa ase tundubari ya Nyaikuro hiyo gotoka nse factory ya Tombe ase wodi ya Magombo hiyo gotoka ase bunge ya Kituma Saba county ya Nyamira. Kingo reporter ya Nsoko TV
Rietera Nyarike Steven Embonde. Na sense mechi wa sori mwanchumo rigari timu ya Migori FC yanyorre ekewa kiebasi kurwa sumura ibwensi ya Kenya William Ruto maiga yobo buibwa base league ya National Super League hasebo no moyo yokorekana imenyomba enene yobora igasomo cyo Nairobi. Ruto niko bona atogire timu iyo na bigo kuba kirambu yase omukyobo asokwenekia guikirania chigosori cy'umupira boigo niko mura ibwensi arireira yogocha kubeka omukebo gusira bagosori bensi ya Kenya eri bagendere kuyimukia hebendera yense ya Kenya nobo nyankongo bwechi basori igoro muri kited na mura na mange una enchira yogusire biegwa asabasai ime ya Kenya umurai wense omuske William Ruto wariganirie abarai amona bakenkoyo betimu ya Migori Youth FC ase nyumba y'obugambi igaigo mocho Nairobi abo batire ngasi gocheli yenene yenkoyo yense ya Kenya FKF SportPesa Premier League magega yogokora batangani ase league ya National Super League NSL amatuko abwango iga kukwane kerekyo umurai wense obakeire mbuya abakinko yabo asomukyobo oyo obaireire obobui ase abaire kewa giebasi inaboigo atogirie abakinkoyo ya Arambe Starlet. I want to say congratulations. Success does not just come. It takes a lot of effort, a lot of planning, working hard, working smart, and therefore, as you graduate now to Premier League, your assignment becomes even better. You have made me very proud that today I am not only handing over a bus to you, but I am handing over a bus to the Super League champions. Just yesterday, to demonstrate our prowess in sports. Yesterday, Harambee Starlets qualified for the World Cup. You know, one more step to show that we are making strides as a country in the space that we are known for. Omurai wense boigo nigaburirie kambani ya korondo ya Mozati igosira abakenko yabo boigo asakwaneire baria bakorora buna obwagachiwe biti by'ikigosori tarigento kingencho. I want to encourage our good friends Mossad to help you. I will speak to the management to see whether they can enhance their sponsorship. Many people have been asking me whether putting up stadia is a priority. I want to ask those people who are asking me whether stadia construction is a priority to ask the young people of Kenya that question. You will get the right answer. Omentire buna obwagachi webiti ime ya Migori boigo ni chinsemo chinde nenchera yemo yogosegeta basai wesokya ase chigosori na gokorense ya Kenya koba enambe yemo ase chigosori. With stadia we build in every part of Kenya, we will begin to inspire more young people to step forward, sportsmen, athletes, footballers, and other games who will come forward and take their rightful space and be the sporting nation that we are. Omugavana omigori Ochilo Ayako boigo nabateneneri bekerabukia Migori Youth FC bamwakeire omoskeruto mbuya mono enene ase okubasira ne basi nobwagachi bwegeti na kumusaba otokekero kya mamereraniabo ekyagera yarorekanire buna nigare negesio kyobubuyi bwabo. Migori County is very, very grateful to you, Your Excellency. When we approached you and requested you to help us construct a stadium in Migori County, we were actually ashamed of ourselves because we didn't have one. Homa Bay had theirs and they named it Raila Odinga. Kisii had theirs, Siaya and Kisumu. Na I think your motivation imechangia sana. Ukiona basi mpya hapa imesimama hapa wakati tumesikia kuna gari inakuja
vijana wamefurahia sana na wamejituma. To me, as a captain, I'm very happy, Mr. President. You have been with us since we started this our competition. And Mr. President, it seems that you have been our kismat this season. As we want to start our season 2026-2027 in our Kenya Premier League, I may also request to be with us. We are able to do it. Thank you. Koriboteria ATV Yansoko, Erieta Nedna Mora. Eskuru ya secondary ya highway na bubono banyare ko babakurorwa koba abanyankongo bekigosori cyo mupira bwo maguru asorongoro Nairobi nabwo kwina kireti gitego kigosori kigosori ya sense media ya Nationals maiga yoko yetito eskuru ya Upper Hill kigorinya seisa to gwetera senchera ya chi penalty maiga yagosori yoko era makari yo tanyonsania egori kigosori cha Nationals ni gobono kirachi konekiwa umwako yiga hase kirachi kokolekana sumuchi Othika county ya Kiambu uchakira chitari kemeronge bere na isano na isato chumo tenyoiga barikito Dani Rumwaga na manke omogoko echengo amonetengo nigo yanali ali skuru ya Jamhuri High School magaga ya skuru ya Highway Secondary kwenye titora ya skuru ya Upper Hill gweterenchera ya penalty magaga ya gosori yeju ye finali mupira bwenko ya secondary yorogongo rwa Nairobi kwera makali gotanyonsani goli ende yonsi egosori yabwate liberali nene na yarenge ntindikerage okwana negeteseni Egensoko TV AMA sayemo kurega serekyo omworoki abwe timu eyo ningobona abekiretene ninga eganga yabe nene gochia ko bwege kombe ye kigosori ya Afrika ya mocha. Kwa majina naitwa Duncan Moura, a teacher at Highway and a coach of our national under 23 deaf team. Nimesema the game has been well. Tumejaribu na kiona jana the weather was a bit wet. Tulijaribu, we created more chances than today. And we said today we'll come and try. We have a tall target. Our target is to bring home the East African Trophy, which is in Morogoro. Still, we have a lot to do, and we are going to do that. And we promise the people here. Umurendia goli iwe skuru ya Highway oyonere bworoke omanyibwaye bwa igoromono bugosame mupira mubwekano bweke baki mutansuru nigonere amwakire nyasaye mbuya mono na kulie ira yo gocha kugendera gukora buya. Game yenye tumecheza imekuwa poa, tough kiasi, lakini tumemanage kuinua winners. Nashukuru God. Tupatane Nationals. Jana usiku ni kama nilikuwa nimeota atapiga hiyo side na niliota tu hiyo. Nikaenda hiyo na Mungu tu amenionekania. Nipeleka shule Nationals grade 10. Bono aboroki abeskuru eyo nigo besokiri maisomarore na kobatogi aboroki wababo aso kworoki gosori enkononoku na kunyititora eskuru ya Upper Hill asebono baenekiri okwegena kwababuna goikabake bwege kombe keria ya Afrika ya mocha na kwenekibuna omokio babwa megerio noro batonononirie egoika asekerenge kyo. Smairi, a teacher at Highway. I'm a sports person and I'm grateful for today. It's been a long journey, but Highway are champions. And we are looking forward. This year, we are aiming to go to Morogoro in Tanzania, where we were aiming to get our Fiesta trophy back to the country. Today, the boys displayed a very good game. We are going to correct one or two things, and we are looking forward for a better game, come at the Nationals and experience good football made in Highway. Njasa Marieta, Ngoro Freda Boga, team manager, Highway Secondary School. Mupira tuachesire vichana mupira opera mkongo wake lakini twaratemire. We have been doing preparations. We expected some sub competition, so we expected some tough competition from Upper Hill. They have really come forward, but still our boys were also good as well. That's why we are able to emerge winners. Yes. Aboroki bwa kuru skuru ya Jamhuri High School yareganetie kigosori ekyo nigobono banyatogire skuru ya Highway asobo buyobwo na kobaganelyo bobwi asekerengo keria agiechi Nationals. Majina ni Alvin Mtua, Jamhuri High School from 3 Oxford. The game was nice. Tulikuwa expect Highway tashinda and it has made us proud. Yeah. Wish them all the best. They perform poa. Pia wakienda huko na shop pia tunawasupport.
bono yabaire bene inge skuru ya Highway Secondary School korumbarambare ne parene ya Mombasa Road na babwi bege kombe ekichi skuru ya secondary umupira bwenkoyo ege mimechio Nairobi asebono bawochi kwakirisha county ya Nairobi asichigoso chechi nationals echira connecta kutakira chitariki 27 tochimo chenyoiga ese county mbarambare county ya Kiambu asebono amaisonsi kurese county yega aregeti skuru ye ekera 18 manyangongo bande bune skuru area ya Kakamega High School emanyekene mono buna the Green Commandos kurese Semeria Western aboigo skuru area ya St Mary's yala kuyorogongoro lya Rwanyanza ine eskuru ye inse yabakocha babo babetiete nkuma nechiko gendera kulikia umugano na kwimukia gekombe egiye national simeyense ya Kenya anene ekereganga yabo no gochia kunachire tigiti chikose cha Africa ya mochago se East Africa ingeripoteria egeteseni igien soko TV chikose n'abanyangongo korugaiga asegesero ogia Jamhuri High School mbarambare no mochio Nairobi eretaria negonkoro kwa Daniel Omwaga Mwanchomo rigereria chidagika 43 cha butokirigoro echensa isato chia bono botuko no toika omweri osoko kumanyaria ene kiwa semesa ya mayakurwa ensoko chensa isato byamona soko sangana into na boigo byamona sabari kibaito abamangana abo baine kebona nkoya nyora tora egonsia senchira erengia aseri bagari ya Felistas Kabendi Debora Mwenesi na boigo Barnabas Sondari kurwa studio ya Kabere chenkoro kwa Clinton Ndigi to ko gandiro to arabot ko biya na bogo gandiro go twara oborigerio biya wemero beria gendreta sembe onya saika wancha to merana asembe online